एक नंबर तुझी कंबर हाय चाल शेकी शेकी हाय किती सुंदर तुझं डिंपल जे पाहिजे ते घे ते घे एक नंबर तुझी कंबर हाय चाल शेकी शेकी हाय किती सुंदर तुझं डिंपल जे पाहिजे ते घे ते घे ते घे ते घे Hindi. Hindi, ano yan? Yes. Yes, tagwan. Ano ka matuto? Okay, 1, 2, 3 star. Theo ready star. Killing by eyes. Theo G gangster. I love to the passion to viral sensations. Representing nation. पण नखरे हजार. किती साधी simple तरी दिसते stylish. तुझ्या समोर फीकी baby बिल्ली आयलिश. तुझ्या diamond diamond तुझ्यासाठी काय पण तुझे नखरे हाय पण I like it like it. तुझा nose pin earring eyelashes bling bling. Highlight of blush आणि lipstick pink pink. ay माझी girl जाने. Sige, pag nabuka kayo, bala. Ay, hindi. Oo, bunso lang nga. Tayo, Tin. Bunggo na tayo, Tin. Ilam sa mo. Pala tayo sa pagusan. Pala tayo sa... Dawag. Oo, ito. Oh. Sabog-sabog na talaga ang buhok ko. Tin, huwag ka na magsabag. Ay! Hindi tayo pwede magpunta sa dagat na nakabangka. Lahat. Kasi nga, ano, bakit? Ha? Lahat. Hindi makikita mo bagusan dyan. Lahat.